وزیر نابخوی ترکیه سلیمان سویلو 28 نیسان 2023 سردان وقفه چند و زانست یا استانبول کر و درباره هلبجارتن سروکوماری و پارلمانتویا Türkiye'de ahve. Süleyman Soylu iddia kır ku hilbijartne çarde gulane hevla darbeya siyasi ya hezen rojavaiye. Onların fiili darbe girişimiydi. 15 تموز هولوانیا پراتیکیا داربه بو. 14 گولانیجی هولوانیا سیاسی داربه. اف هاو قاسی وکری و زلاله. 14 گولان 2023 هولا داربه سیاسی هزین روجاوایه. آمده کارین لسر تکبرنا ترکیه هاتنه کرن ده 14 گولانی بینن بکن یک و یکی از نابیجم و راستیه وی کسی که نها سروک آمریکایه بری چند سالان گوت بو دم او ریبازین که بری جرباندن انجام ندان گوتن او دکارم بر ریبازکی وها ترکیه بدست بخن. Piştivan gotne Soylu cigire seroke giştiye CHP Seyit Torun daxuyanek da o got ev hakaret el iradaya gel u dixwazin dest dînin ser iradaya gel. Bu işte darbeci kafanın bir ifadesi. Ev hişmendiyeke ku iradaya gel ji demokrasiye bawer nake u sistemeke zordariye. Gefêl iradaya gel dikin. Dê di hilbijartinên çardehê Gulanê de gelê me biçe ser sindoqan û îradeya xwe nîşan bide. Ji ber dizanin dê winda bikin, ji tirsa re wê roja hilbijartinan wek derbeya siyasî dinirxînin. Serokê Partiya Zafer Ümit Özdağ jî nerazîbûna xwe nîşan da û daxwaz kir ku Soylu yan dest ji kar berde yan jî ji kar bê dûrxistin. İçişleri Bakanı'nın demokratik seçimleri وزیرکی نافخوا گو به ایراده گل تکچونه هفپیمانی جمهور وک دربه که سیاسی دنرخینه دیاره دما صندوق بین وکرونو هفپیمانی جمهور بن بکوه دی فرمان بده جندرمیان و همو کسی دست سر بکه بانگا من بو همو بربجیرو سیاست مدارانه دیوی سویلو جکار بی دورخستن. به eşkerekirine HDP ya pişkiriya berbijêrê serokkomariyê yê hevpeymaniya millet Kemal Kılıçdaroğlu zêdetir guşar ketiye ser hevpeymaniya Cumhur. 16 rojmane ji hilbijartinên çardê gulana îsal û her diçe rikeberî jî dijwartir dibe.